Öyle ağacın arkasına geçiyorum, öyle üstümü değiştiriyorum. Şimdi buradan ayrı gelecek, buradan ayrı bir tane daha geçecek. Ulan kum bildiğin şey deniz gibi ha. Şöyle yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Geliyor, vallahi geliyor. Bizde beach club'lar var. Onlarda lake club'lar var bak. Hatta çok ilginç bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Where are you from? Island. Yıllık gelirleri $100.000 civarında bunların. Bağıracağım şimdi imdat diye, bakın. Bunlar 300-400 yıllık evler arkadaşlar. Hani elle çizmeye çalışsam bu kadar detaylı güzel çizemezsin ya. Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Ben Lüngern'e geldim. Ben doğma büyüme normalde İzmirliyim. Ailem Nevşehir'de doğmuş, erken yaşta göçmüşler. Şu anda da Fethiye'de yaşıyorum. Bir nevi Baliliyim, bir nevi Brezilyalıyım, bir nevi Maltalıyım. Hepsinden biraz karışık var. Hani burayı da biraz eklemek isterdim yani. Çok çok keyifli. Bak insanlar burada. Deniz yok ama gölü tamamen deniz gibi kullanıyorlar. Bahçe bir alan yapmışlar buraya. Oturuyorlar, güneşleniyorlar. Aynı zamanda paddle'a binen kızlar var burada. Ailece gelmişler, keyif yapıyorlar. Farklı ülkeden insanlar, turistler geldi. Bak az önce fotoğraf çekildiler, dondurma yiyorlar şimdi. Muazzam bir yer. Birazdan da sizleri yukarı çıkaracağım. Ne yaptım? Ben çıktım otelden. Bizim işte o İsviçre'de Türk dediğim abiler, Erkan abiler. Onların misafirleri vardı. O Kıbrıslı 4 tane arkadaş. Onlar da beni izleyip gelmişler. Sağ olsunlar. Çok güzel insan onlar da. Hatta belki onların yanına Kıbrıs'a da gideceğiz Erkan abiyle beraber. Oradan burası 1 saat sürüyor. Lüngenli'ye geçiyor. Interlaken'a gelirken ki yolda bulunuyor burası. Burayı da bana Göce Bey söylemişti. Evvel zaman önce, 2 sene önce. Sağ olsun kardeşim. O da harika turlar yapıyor. Onun da özel turları var. Katılabilirsiniz. Erkan abiyle de burada tanışmıştık. Ben Türkiye bayrağını görünce, orada İsviçre'de bir türkü okumamıştım. Türkiye bayrağı. Ben bağırmaya başlamıştım 2 sene önce. Sonra geri döndüler. Selamlaştık falan. Bizi burada muazzam bir yere çıkartmıştı. Hatta o böyle tren geçerkenki videoyu bana o çekmişti sağ olsun. Çok güzel. Yani onlarla İsviçre'ye gelebilirsiniz. Yine ben aşağıda sayfalarını bırakıyorum kendilerinin. Çünkü muazzam, her yeri nokta atışı biliyorlar. O da bana böyle bir yol yörünge çizmişti. Çok çok keyifli. Şimdi ne yapacağız? Ben burada biraz keyif yapacağım arkadaşlar. Hak ettim değil mi? Ne yapacağım? Bir tane yine kahvemi yapayım. Kendi kahvemi yapmak daha da güzel oluyor. Kahvemi yaptıktan sonra oturup burada biraz etrafı izlerim. Sonra sizi yukarılara doğru çıkarırım. Hatta trenin geçiş anında yakalamaya çalışacağım. Sonra burada 2 tane 3 tane viewpointler falan var. Böyle güzel görsel. Sonra başka bir köye götüreceğim sizi. Köy köy dolaşacağız. İsviçre'yi tek başıma köy köy dolaşıyorum videosu aslında bu. Haydi zamanında boşuna bu köylerde dolaşmamış, keyif almamış. Böyle bir yer. Çok güzel. Şimdi siz de koltukta oturuyorsunuz. Burayı izliyorsunuz. Diyorsunuz ulan ne güzel yerlere gitmiş. Biz de gitsek keşke diyorsanız bir tane beğeni, bir tane yorum bırakırsanız çok çok değerli olur arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden. Hadi oturalım biraz. Ne yapıyoruz dostlar? İsviçre'de Sezer'in Brezilya kahvesini yapıyoruz. Hadi. Kahvemiz Brezilya tohumu. Muazzam güzel. Oh çok güzel be. Önce abi bir avuç. Çok az daha. Manuel öğütmek de ayrı bir keyifli oluyor be. Şuna bak. Çok iyi değil mi ya? Ya Alplerde böyle müthiş. Keyfe bak. Keyfime diyecek yok. Şimdi kahvemizi kavurduk. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Buradan hemen marketten aldım. 4 defa yapacağız 60 mililitreyi. Çok güzel oluyor. Vallahi muazzam bir yer burası ya. Oh be. Çok güzel. Bak ben yaptım diye demiyorum. Benim markam diye demiyorum. Gerçekten muazzam. Dışarıdaki çoğu acı kahveye göre çok daha lezzetli. Almak istiyorsanız web sitemizden alabilirsiniz. Cream Coffee ile ortaklaşa yaptık. Şimdiden hepinize iyi alışverişler. Güzel lezzetler olsun. Muazzam. Vallahi muazzam ya. Çok güzel. Afiyet olsun. Sevgili dostlar, kahvemi içtiğime göre, ödülümü aldığıma göre size ben bu köyleri tanıtabilirim. Hatta burası bir kamp alanı. Oradan başlayacağım. Hatta çok ilginç bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bak, İsviçre'de güvene dayalı sistem. Market var arkadaşlar. Bildiğin burada insanların ihtiyaçları olduğunda bu alanda gidip alabilecekleri bir alan. İstersen buradan al, buraya nakit paranı bırak. İstersen de QR koduyla öde. İstersen de artık telefon numarasında yazmış. Sana kalmış. Bak açıyorsun mesela. Fiyatları yazıyor. 12.020. Bu mesela 4 frank. Yani hepsinin buradan alabilirsin. Aldıktan sonra da istersen buraya parayı bırak. Tamamen güvene dayalı bir sistem. Çok çok keyifli değil mi ya? Yani insanların bu seviyeye gelmeleri gerçekten muazzam ya. Ultra muazzam. Vallahi müthiş. Bak orada kampa gelmiş dayım da burada bisiklet süren yaşlı insanlar. Muazzam bir yer ya. Şimdi aşağıya doğru bir tane daha burada varmış. Erkan abi aradı. Dedi ki kardeşim dedi orada beach var. Çabuk oraya git dedi. Tamam abi dedim ya.
Bak bir tane de teyze geliyor yürümeye. Müthiş ya. Çok iyi. Burada güvene dayalı bir sistem var. Ben bunu Instagram'a Reels'ta atayım arkadaşlar. Gelin oraya da Sezer Yılmaz 5 tane Z'li. Takip edin. Orada biraz daha anlık oluyor olaylar. Daha keyif alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi o marketin oradan geldim. Bak patika yol demişti Erkan abi. Hakikaten burasıymış. O cuma ve pazara kadar burada takılırım dedi. Öyle bir yer burası dedi. Göreceğiz. Gidiyoruz. Yandan da su akıyor ya. Buz gibidir. Dağdan geliyordur o su. Of şu güzellikler var. Nerelere çıkıyoruz ya. Ne hayat yaşıyor insanlar baksanıza ya. Muazzam ötesi. Muazzam. Ulan bu ne ya? Hani elle çizmeye çalışsam bu kadar detaylı güzel çizemezsin ya. İmkanı yok. Bakar mısınız geldiğim yere? Az önce ben oradaydım. Burası daha da farklı. Daha doğal burası. Yemin ediyorum şey ya. Lüks. Şuradan dağdan su geliyor falan. Saçmalık. İnsan inanamıyor ya buralara geldiğinde gördüklerine. Hani böyle bir şeyin var olabileceğinden bir haber olduğumuz için. Mesela bizim Karadeniz'de de çok güzel yerler varmış. Ben çok gitmedim Karadeniz'e. Herkes öyle söylüyor. Ama diyor Sezer diyor. İşte binalar hiç böyle değil diyor. Çevre hiç bu kadar temiz değil diyor. İnsanlar bu şekilde. Ne gerek vardı o kadar gitmeye diyenlere cevap çok geliyor o yönde. Susar mısın? Gergin misin? Böyle insanlar gelmişler piknik. Ulan ben keşke burada çekseymişim. Orada çektim. Orada bir sürü gölge falan da varmış. Çok iyi, çok keyifli. Baksanıza. Bak bu insanların hiç acelesi yok hiçbir şey. Hallerinden bile, konuşmaları tarzlarından bile belli oluyor. Hiç aceleleri yok. Huzur dolular. Keyifliler yani. Dünyanın en uzun yaşayan insanları da neredeyse burada sayılabilir ya. Var yani böyle bir topluluk oranı. Örneğin 60'lar burada genç sayılıyor. 70'ler orta yaş sayılıyor. 85-90 artık yaşlı sayılıyor burada. O kadar iyiler. Çünkü içtikleri sular da tertemiz, yaşadıkları doğa da tertemiz. Oksijen oranı çok yüksek. Muazzam bir yer ya. Dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. Yıllık gelirleri $100.000 civarında bunların. Gayri safi milli hasıla diyelim de ona göre hesaplamalar yap. Çok ciddi rakamlar da var ama. Yani kiralar falan çok yüksek olan yerler de var. Sordum dedim abi dedim şu evler mesela ne kadar olur dedim. 2,5-3 milyon dolar falan dedi. Tabii o kadar da çıkan da var, çıkmayan da var. Aylık kirası 7.000 frank olan yerler de var dedi mesela. Muazzam. Dün mayomu ben orada unuttum. O yüzden Erkan abiden aldım mayoyu sağ olsun verdi. Buraya kadar gelip de şu suda yüzmezsem bana ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Uf çok güzel. Buz gibi bak bu da. Şu renge bak ya. Burada yüzmeden gidilir mi ya? Gitseydim kafayı yerdim yani gerçekten. Of. Çarptım. Ulan kum bildiğin şey deniz gibi ha. Bayağı kum. Oh, bayağı soğuk. Çok soğuk. Bayağı soğukmuş. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Bak suda şey arıyorlar. Bak susamış. Sen susadın mı ya? Sen ne arıyorsun acaba? Vallahi oturmuşum kendime. Aldım bir tane de muz. Otelden götürmüştüm sabah. Meyve vardı orada. Burada meyvelerin tadı o kadar iyi değil biliyor musunuz? Türkiye, Tayland, Brezilya, Kolombiya. Buralarda meyve çok güzel. Ama en iyisi ben hep söylüyorum Tayland. Tayland'daki yediğim mango ve özellikle karpuz inanılmaz güzel oluyor ya. Ama şeyde de öyle. Kolombiya'da da. Mesela kokonat suyu. Tayland'da inanılmaz. Bali'de çok kötü. Bali'deki kokonatı içen yani Tayland'da hiç içmemiştir. Öyle söyleyeyim ben size. Fena değil gene Bali'deki de. Buradaki görevimi tamamladım. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Sonra manzaraya doğru çıkacağım. Bak tren geçiyor şu an. Göstereyim bak size. Yanımda hiçbir şey yok ya. Havlu yok, bir şey yok. Valla öyle ağacın arkasına geçiyorum. Öyle üstümü değiştiriyorum. Bir şey almaz, bu da insan az zaten. O yüzden kasmayın sizler de. Böyle bir yerlere gittiğinizde keyfini çıkartın. Bak ben video çeksem bile, tamam mı? Bu benim işim olsa bile ben eğlenmeyi unutmuyorum. Yani eğlenmeyi unutursan bu işin hiçbir anlamı kalmıyor. Sadece video bir yere kadar. Bak hepsini de yapmaya uğraşıyorum zaten. Instagram'da da, YouTube'da da bu kadar oluyor deyip kabullenip devam edebilmek gerekiyor. Hani böyle ultra işte şunu da yapayım, orada da olsun, şu kadar izleneyim. Ne oluyor? Günün sonunda al muz yedik işte bir tane şurada. Hani doğadasın zaten. Sadece yol parası, otel, konaklama. Onun dışında yiyeceğin şeyler hep aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Çok zengin de olsan gideceksin yazın karpuz yiyeceksin. Ben hep bu örneği veriyorum insanlara. Yani en zengin insan da karpuz yiyor yazın. Kimisi yatta yiyor, kimisi bilmem ne de. Çok şükür onları da binebiliyoruz artık. Influencer olunca her şey ücretsiz şekilde geliyor ayağına. Hatta üstüne bir de para da almaya başlıyorsun buna. Güzel iş yani. Hani bir niş alanı belirlemek lazım. Çok üzülürdüm. Mesela ünlü oluyorum.
Neden ünlü oldun? İşte ne bileyim, sürekli aynı şeyi yaparak ünlü olabilirdim. Sürekli saçma sapan videolar çekerek ünlü olabilirdim. Düşünsene, sokaktaki çocuklar seni tanıyor. Saçma bir karakterle tanıyorlar. Ama şu an öyle olmuyor mesela. Adamların hayali senin yaşadığın hayat oluyor ve sen bunu keyifle yapman lazım. O yüzden hani kastırmadan yavaş yavaş tadınla güzel böyle insanlarla sohbet ede, anı yaşaya yaşaya, yüze yüze, yiye yiye, içe içe, acelesiz. Çünkü her şey kaçıyormuş gibi geliyor bazen. Bende de oluyordu bu duygu ama kaçmıyor abi. Hiçbir şey vallahi kaçmıyor. Hiçbir şey de kontrol de edemezsin. Bugün ben burada ne kadar mutlu da olsam zihnim hala başka şeylerle mesela uğraşabiliyor. Edemiyorum kontrol. Anda da kalamadığım çok vakit olabiliyor. Bunun için de işte Tayland'a gidip mesela meditasyon yapıyordum. Kendimi dinlemeye başlamıştım. Şu an buraya geldim mesela. Sessiz bir şekilde oturdum. Çekmedim video, 1 saat falan. Yüzdüm, keyif aldım. Oturdum. Etrafı izledim. Bak, köpekler geldi, onlarla oynadık. Bu. Çok kurcalamaya gerek yok. Yaşam savaşı veriyor bazı insanlar şu an işte çalışmaktan dolayı vesaire. Bunun için de değiştirmen lazım bazı şeyleri. Yani 9-5, 9-6 çalışıyorsan 6 ile 11 arası, 6 ile 12 arası eve gidince bir şeyleri değiştirmezsen 9-5, 9-6 gitmeye devam edersin. Hep bu böyle oldu. Yani ben bu akademi kurdum, hatırlarsanız, Sezer Yılmaz Akademi. Hala devam ediyor. Ben onu yıllık ücrete çevirdim. Bir kerelik ödenecek yıllık. Oradaki eğitimleri alacaksın. Orada hep herkese anlattığım olay şu. Arkadaşlar, izlenmeniz hiçbir zaman önemli değil. Bu paraya dönmüyorsa günün sonunda hiçbir işe yaramayacak. Yani sizin de bugün 9-6 gittiğiniz işte güzel bir gelecek yoksa ne anlamı var? Anı geçiriyorsun. Sadece günü kurtarıyorsun. O yüzden 6 ile 12 eve gittiğinde, hatta 7-8'de anca varıyorsun. Biliyorum, yollar falan da uzun. Gittiğinde abi doldur kendini. Dil öğren, yazılım öğren, ne bileyim yapay zekayı kullan, oku, öğren. Yani araştır, İngilizce makaleler okumayı öğren, İngilizce videoları izlemeyi öğren. Yoksa iş işten geçiyor arkadaşlar. Yeter bu kadar konuşmalı şeyler. Her şeyi halletmişim gibi konuşuyorum ben de ama öyle değil. Benim de tabii zayıflıklarım var. Ama öğreniyoruz işte beraber. Beraber öğrendik. Yıllardır bu yoldayım. Malta'dan beri beni takip edenler vardır aranızda. Hani gece hayatıyla saçma sapan videolarla başlayıp buraya evrilmem bile benim için çok güzel bir olay. Yani çok salakça videolar da çekmeye devam ediyor olabilirdim. Ama hepsi bir geçişti. Ben de öğrendim. Ben de kendimi tanıdım bu süreçlerde. Sizlerin de önüne bu şekilde gezi, ilham kaynaklı, doğa, güzel şeyler üretmeye devam edeceğim. Hadi gidelim, tepeye çıkalım. Şimdi tren geçti abi. Vallahi o 40 dakikada bir falan geçiyor diye biliyorum. Bu arada o trene binmek istiyorsanız Lüngern'e geldiğinizde Lüngern hattı var burada. Lüzern'e kadar gidiyor. Ya da Lozan'a kadar gidiyor. Lüzern'de, ama Lüzern-Lüngern hattı. Mesela biniyorsunuz, 2 durak giderken burada komple nehri geçebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda göstermiştim, 2 sene önceki çektiğimde. Ona binip 2 durak inip tekrar o biletle tekrar buraya dönebilirsiniz. Haberiniz olsun. Böyle güzel videolar üretmek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yukarı çıkmadan bir de size burayı göstermek istiyorum. Burası kamp alanı arkadaşlar. Bildiğiniz karavanlarınızı getirip park edip, burada ücretli kampa giriş tabii ki. Burada karavanlarınızı koyabilirsiniz. Çok keyifli abi. Yani şurada suya bakıp karavanı park etmek bayağı güzel bir olay. İnsanlar oturmuşlar burada. Yiyorlar, içiyorlar, keyif alıyorlar. Burada da inşaat var. Bir tek şanssızlıkları o. Ama genel olarak muazzam bir şey. Adam oturmuş bir şeyler okuyor falan. Bir de bunun devamında şöyle bir yer var. Orası da çok ilginizi çekecek. Yani her şey ilgi çeker burada. Hiçbir şey benim anlatmama bile gerek yok bence ama anlatayım yine. Şimdi burada yukarı çıktığımda, arabayı park ettiğim alan orası. Sağlı sollu evler var. Hani bizdeki tiny house'lar var ya, burada da onlar var. Bak, böyle sıralı bir sürü yer var. Şimdi ben aralardan bir tanesine gireceğim, göstereceğim size. Park yerleri de burası arabaların. Bak mesela araba park şeyi var, görüyor musunuz? Muhtemelen yasal olması adına bu şekilde taşınabilir evler gibi düşünebilirsiniz. Aradan girdiğimizde böyle yerleri görebiliyorsunuz. Sağlı sollu insanlar masalarını atmışlar. Bildiğin yaşam alanı. Burası ev gibi yer olmuş. Bak, bahçe takımı falan var yani. Hani insanlar yaşıyor bunun içinde. Vay be. Şöyle baksanıza, kimse de yokmuş. İyi bari. Kafeden olmadı. Kaç. Manzaraları bu. Dağdan akan suyu izliyorlar. Sağ tarafta zaten göl. Müthiş. Burası da böyle. Hadi artık gidelim arabayla, yukarı çıkalım. Bak, sadece profesyonellerin bildiği o yere geldim abi. Erkan abiler getirmişti bizi ilk buraya, Serkan abiyle. Hazır mısınız? Bak şimdi ineceğim yola bakın. Gördüklerinizden sonra şey diyeceğiniz. Kardeşim bu nasıl bir şey ya? Hani gerçekten bak. Hazır mısınız? Ben söylemiyorum. Sadece 10 saniye sonra belki de hayatınızda görebileceğiniz en güzel manzarayı göreceksiniz. Güneş de şu an çok iyi. Bak.
Bu ne abi? Böyle bir şey var mı? Bu gerçeklikten uzak bir yer. Az önce şu işte köşedeydik. Şimdi yukarı çıktım. Dediğim gibi burayı herkes bilmez arkadaşlar. Buradan da tren geçiyor. Benim şurada videom var hatta. Şurada oturuyorum. Burada otururken çekmişti Erkan abiler beni. Çok izlenmişti o video. Böyle bir yer. Yemin ediyorum burası yeryüzünden değilmiş gibi hissettiriyor bana. Her anı, her dakikası öyle bir yer geliyor bana ya. Muazzam bir yer. Şu anda saat 45 geçiyor arkadaşlar. İnternete göre 50 geçe tren geçecek diyorlar. 5 dakikamız kaldı. Bu 5 dakikada gelmedi. İsviçre'ye güvenim sarsılacak ama bence %99 gelecek. 50 değil 51 gelir, 52 gelir. Maksimum o dakikalarda gelir. Lünen hattı. Bak daha devam ediyor ama Lüngen'de inip tekrardan bu yoldan dönebilirsiniz. Çok keyif alırsınız o trenden, haberiniz olsun. Bu ne ya? Gidemiyordum. Ben burada kaldım arkadaşlar. Kitlendim ben buraya Lüngen'e. Eminim yani siz de geldiğinizde burada kitlenirsiniz. Gidemezsiniz. Gitmek istemezsin. Böyle bir şeyi bırakıp gidemezsin. Işık da şansıma çok güzel bak. Hep dediğim gibi her videoda söylüyorum. Allah'ın sevgili kuluyum. Çok şanslıyım. Çok şükürler olsun. Yine güzel bir ışığa denk geldik. Bakalım son 4 dakika. Hem telefonla hem yatay çekmeye çalışacağım her şeyi. Elimden geldiğince arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Tam güzel çekemezsem. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an 49 geçiyor. Bakalım İsviçre bizi yanıltacak mı yanıltmayacak mı yine? Bir yandan tripodu dayadım buraya. Sağlam bir görselimiz var. Görüyorsunuz. Her şey abi sistemi kurdum. Sizin için her şeyi tek başıma burada canavar gibi hallediyorum. Ondan sonra buradan tren gelecek. Ben bir yandan telefonu çıkartacağım. Telefonla çekeceğim böyle bu şekilde. Ama 49 geçiyor. Şu an 2 dakika sonra burada diye gözüküyor. Doğru mu yanlış mı göreceğiz. Şimdi buradan ayrı gelecek. Buradan ayrı bir tane daha geçecek. Önce böyle geçecek, daha sonra böyle geçecek ama hangisi gelecek önce bilmiyorum. Sürpriz. Bakalım saatler yanılacak mı İsviçre'de? Online'dan baktım. Hani bir tane site var, oradan buldum. Hani onun yalancısı olurum eğer gelmezse. Ki ben oradaydım az önce. Bir saat önce buradan geçtiğini ben az çok tahmin ediyorum ya. Bakayım köpekleri kaçta çekmişim. Ona göre tam vaktini buluruz aslında. Şurada treni çekmiştim zaten. 13.48. Evet tam bir saat sonra şu an. Şu an tam bir saat. Hadi bakalım gönder gelsin treni. Bak kıpkırmızı bir tren, çok seveceksiniz emin olun yani. Bu anın hepsine değer. İşte ben de bunlarla heyecanlanıyorum, ne yapayım. Güzel ama yani böyle bir heyecan duymak çok keyifli. Eğer videoyu buraya kadar beğendiyseniz bir tane yorum, bir tane beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız güzel olur arkadaşlar. Bak yanıyoruz 35 derece ama sıkıntı yok. Haydi oğlum şaşırtma bizi. Duymuyorum hiç tren miren. Gelmiyor şu an. Geliyor vallahi geliyor. Gönder gelsin, gönder gelsin. Geliyor vallahi kırmızı, beyaz, mavi. Hazır mıyız? Bombastik bir görüntü bizleri bekliyor arkadaşlar. Hem burada Reels'ı da nasıl çektiğimi görün. Görün ki en azından görmüş olun nasıl bir sistemde ilerlediğimi. Geliyor. Bak şu anda dünyanın en güzel görüntüsünü çekiyorum. Hazır mısınız? Bak İsviçre'de Lüngen'deyiz arkadaşlar. Muazzam bir an, muazzam bir an. Ya buralara mutlaka gelin ya. Gerçek dışı gibi gözükmüyor mu ya? Çok iyi ya. Vallahi gitti, gönlümün efendisi gidiyor ya. Muazzam, muazzam. İşte bu kadar. Ama nasıldı? Yılan gibi değil mi? Şimdi bir de dönüşte gelecek diye biliyorum ben. Onu da bekleyelim 2 dakikada olsa. Şimdi burada durdu. Dururken diğer taraftaki gelecek diye biliyorum. Bakacağız, bakacağız. Dönüşe baktım. Dönüşte 3'ü 6 geçe gözüküyor. Şu anda 58 geçiyor. 8 dakika sonra buradan geçecek diye gözüküyor. Onu da bekliyoruz. Onu da gösterip buradan en azından 2 farklı açıdan görmüş olacaksınız arkadaşlar. Ben de görmüş olacağım. Çok keyifli valla. Bir tane tren dersin ama olaya çok farklı bir boyut kazandırabiliyor bence. Sanat gözünden. Çünkü insanoğluyla yaratıcının yapmış olduğu bir birleşim. Enteresan güzel duruyor. Hele bir de onun içindeyken gezin var ya, daha da güzel. Ben 2 sene önceki videolardan koyarım size. Görürsünüz nasıl olduğunu. Şimdi zaman kaybetmeyin. Başka bir yere geçeceğim çünkü. Muazzam. Orası da içi de çok güzel. Kesin binin yani. Şu an tam 6 geçiyor. Yani bekleyiş başladı. Sanki buranın görüntüsü daha da böyle bir wow gibi değil mi ya? Şuradan yılan gibi gelecek. Bunu da çekelim Reels olarak. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Evet, 1 dakika sonra bence burada o. Az önceki de çünkü 2 dakika geç geldi. Belki benim saatimdendir. Aynen 7 geçiyor. Geliyor, hissediyorum. Bak öyle bir deneyim ki bu. Burayı görmeden ölme. Neresi mi? İsviçre'de Lüngen abi. Bak tren de geliyor. İnanılmaz bir görsel oluşuyor ya. Şuna bakar mısınız ya? Kafayı yedirtir insana ya. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal. Tamamdır. Buradaki görevimiz bitti arkadaşlar. 1 saat sonra tekrardan geliyor. Böyle bir döngü var. Saatlerine bakarsınız online olarak. Şimdi ben burada bir tepe var. 5 dakika uzaklıkta. Oraya çıkalım. Tepeden sonra da başka bir köy var. Oraya gidiyoruz. Haydi devam. Ve
son yerimiz Lüngen'deki arkadaşlar. Böyle tepeden görebildiğimiz bir alan. Burası da çok güzel değil mi? Yola çıkmadan en azından burayı da göstereyim dedim. Muazzam. Yoluma 20 dakika vardı yeni gideceğim yere. Fakat şöyle bir restoran gördüm. Güzel bir manzaraya bakıyor sanki. Oturmalı alanı da falan da güzel. Böyle çiçekler falan da var. Bakayım güzel bir manzara mı? Allah düşüyordum. Evet, çok güzel bir manzaraya bakıyor. Şu dağ görüntüsü eşliğinde. Burada oturabilirsiniz. Bayağı iyiymiş ya. Baksanıza. Muazzam. Böyle bir yer. İçerisi nasıl? Oraya da bakalım. İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. İçerisi de bayağı tatlıymış. İçeride de oturabilirsin. Ahşaptan yapmışlar. Çok güzel. Vay be. Muazzam. Şimdi yemekler geldi. Bir tatlı patates geldi. Bir tane de böyle kıymalı makarna. Bolognese diye deniyor ya. Bolognese spagetti. Ondan geldi arkadaşlar. Fiyatlar hemen hemen her yerde aynı. Böyle manzaralı yere de gelsen, normal bir yere de gitsen hep aynı fiyatları ödüyorum. Mesela bu 9, bu 19.90. Bu bilmiyorum. Yani her türlü bir öğünde eğer makarna, patates falan yerseniz 30 frank verirsiniz. Et yerseniz 40 ile 50 frank arası verirsiniz. Somon yerseniz 35 ile 45 frank arası verirsiniz. Oradan öğünlerinizi hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada İsviçre'de çok fazla kara sinek var. Her yerde sinek var şu anda. Ben anlamış değilim. Tamam, ormanın içindeyiz ama baya sinek var ya her yerde. İnanılmaz. İzleyeceğiz bakalım. Tadı nasıl acaba? İtalyanlar şöyle yiyor değil mi? Bunun içine sarıyorlar dağılmasın diye. Çok sıcakmış abi. Aşırı sıcakmış. Ağzım yüzüm yandı yani. Bu ülkede bir de 4 tane dil var arkadaşlar. İtalyanca da var ekstra olarak. Bunların kendi kullandıkları tarihi eskiden kalma, Roman kültüründen kalma bir dilleri de var. Bir de ana dilleri Fransızca ve Almanca. Almanca daha çok hatta. Zaten biliyorsunuz çevresi de her yere yakın. Fransa'ya yakın, İtalya'ya yakın, Almanya'ya yakın. Yani 20-25 dakikada Fransa, Almanya'ya gidebiliyorsun buradan. Hatta Basel'e geldiğimde, Basel normalde orası Fransa sınırıymış. Fransa Basel'e satmış orayı. Yani İsviçre hükümeti oradan almış. Sınır şöyleydi mesela. Buradan girersen Basel, buradan girersen Fransa'ydı. Çok komikti. Olabiliyor. Çok güzel. Afiyet olsun. Yedim, doydum, gidiyorum. Gasthaus Kulm Restaurant diye geçiyor. Arkadaşlar, sinekleri seviyorsanız gelin. Yemek 10 üzerinden 7 ile 8 arası. Ya İsviçre'de manzara yiyeceksin abi. Yemekle işin olmayacak. Burada yemek kültürü yok. Hani şöyle anlatayım size. Dün bir tavuk pilav yedim mesela. Tavukla pilavı yapmış sanki. Böyle hani ilk kez yemek yapacak. Bir yerden tarif bulmuş, öğrenmiş. Yemek uğraşıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bu yediğim yemek de öyle normal. Zaten kıymalı makarna ne kadar kötü yapabilir ki? Öbürü de kızarmış patates. İlk kez zararlı da yedim ama kendime hakkım helaldir. Hadi sıradaki rotaya gidelim. Çok güzel bir yere götürüyorum. Hazır olun. Öyle yerlerden geçiyoruz ki şu anda. Birazdan şimdi tekrardan ineceğim bir yerlere. Göreceksiniz. Arabadan canlı sunum yapıyorum size. Yolu şöyle göstereyim size. Zigzag nasıl çiziliyor görün. Döne döne bir hal olacağız birazdan. Hadi bakalım. Diyoruz, yeşillikler gözüktü vallahi çok güzel. Yavaştan iniyoruz. Sağ tarafta dağdan su akıyor. Birazdan dönünce göreceksiniz. Ya bu Norveç ile İsviçre hakikaten herkesin bir kere de olsa görmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Yani dünyada var mı muadili bilmiyorum. Bak karşıdan dağdan su akıyor, gördünüz mü? Bana korna basıyor. Ulan zaten hızım bu. Neyle gideceğim? Şöyle yollardan gidiyoruz arkadaşlar gideceğimiz yere. Düşünün nasıl bir yere gidiyoruz şu anda. Brienz diye mi okunuyor artık? Brienz'e gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bir yer ki burası. Iseltwald'a geldik arkadaşlar. Burası çok meşhur. 2 yıl önceki videomda yine vardı burası. Şimdi tekrardan buraya geldim çekmeye. Gidiyorum o kalenin oraya doğru. Hatta bir tane burada yer var. Çok hoşunuza gidecek. Zaten hani şurası vay anasını gene dedirtti. Ya böyle bir yer işte. İnsanlar şarkı söyleyerek gidiyor valla. It's a French song? Yes. Ah, okay, nice. Şöyle gidiyoruz. Allah sallana gidiyorum. Keyif ala yemin ediyorum. Strand Hotel denilen bir yer var orada. Orada gözüküyor. Kocaman yazmışlar çatıya. Çatıya yazmasalar iyiymiş bence ama. Burada izlemişler. İşte o da Isertwald dediğimiz o kalesi orada. Gidiyoruz. Arabayı da yukarı park ettim. Şu an 2 saati 2 frank. Yani burada parklar mesela az önceki ilk gittiğim yerde 3 saati 3 frank. Öyle hesap edebilirsiniz. Bozuk taşıyın yanınızda. Ya da Easy Park denilen bir uygulama var. Oradan da ödeyebiliyorsunuz. Benim telefonum gözükmediği için, kod gelmediği için öyle yapamadım. O yüzden hep coin atıyorum. Kart da geçiyor burada ama çoğu yerde kart geçmiyor. Bilerek mikrofonu takmadım doğal sesi duyun diye. Bakın insanların bahçesi bu şekilde. Evler bu şekilde burada. Şurada mesela bir tane çim biçme makinesi var. Otomasyonlu. Kendi kendine yapıyor. Şurada şu abinin güneşlendiği yer normal mi? Hiç normal gibi gelmiyor bana buralar ya. Evet, o istediğim alana geldim bak. Bak.
Gölden gemi geçiyor. Gemi, feribot geliyor. Mikrofonu da bıraktım ben arabada. Şu anda da rüzgar var. İnşallah rüzgar sesi gelmiyordur çok sizlere arkadaşlar. Muazzam bir görüntünün içindeyim şu anda. Buradaki binalar falan çok özel, çok güzel. Adam şurada güneşleniyor ya. Evi burası galiba. Burada da bir çim alan var. Burada da yüzebiliyorsunuz yine. Burada yüzmesi de keyifli olurmuş valla. Şurada bir alan daha vardı. Orası da çok güzeldi. Tam bilmiyorum ama muhtemelen buradan feribota binip nehri gezebiliyorsunuz. Yani nehri aslında gezmek güzel olabilir feribotla ama ben yine devam arabayla geze geze göre devam gitmeye. Burası da ama çok hoşmuş yani. Annem şimdi Brains'e gidiyor işte o dediğim yer vardı ya arabadayken. 24 gidiş, 24 geliş, 48 toplamda frank ödüyorsunuz. İçeride ödeyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu tekneyi aldığınızda nehrin etrafını dolanmış oluyorsunuz. Biz devam edelim abi. Biz şehri dolaşalım. Ben şehri daha çok merak ediyorum. Bir gidelim bakalım. Evlerin içine girebilirsek evlerin içine girmeye çalışacağım ya. İngilizce belki tatlı bilen biri vardır. Sokar bizi. Başka bilgi daha. Buradaki tüm tuvaletler paralı arkadaşlar. 1 ya da 2 sent ödüyorsunuz. Genelde 1 sent oluyor. O şekilde. Evlere bak. Bunlar 300-400 yıllık evler arkadaşlar. Erkan abiye sormuştum. Savaş zamanı kalan evler. Biliyorsunuz İsviçre 2. Dünya Savaşı'nda savaşta herhangi bir zarar görmeyen ülkelerden bir tanesi. Mesela Prag da bunlardan bir tanesi. Prag o kadar güzeldi ki bomba atılmadı Prag'a. İsviçre'de mesela Rolex büyüdü bu sayede. Rolex'in doğuş hikayesi de garip yani. Savaştan kaçmak için falan böyle bir hareketlere giriyor, tribe giriyor. Öyle buralarda çıkıyor Rolex. Hatta o dönem böyle onunla çok şey yapıyorlar. Savaştan kaçtı geldi saat maat uğraşıyor falan. Tabii böyle benim gibi demiyorlar mı da anladınız siz onu. Bak buradan da geliyoruz şimdi İselfalt. Göreceğiz o köşeyi. Burası çok güzel ya. Bir tane hostel var burada. Burada da böyle bir çay bahçesi var. Çok güzelmiş ya. Burada gelip bir şeyler içilebilir gerçekten. Ben ama hala o köşeye gidiyorum. O köşeden size görsel çıkaracağım şimdi. Buradaki binalar her an yıkılacakmış hissi de var yani yok değil. Bu zaten hiçbir şey için kullanılmıyor anladığım kadarıyla. Baraka gibi. Muazzam ya. Bak kale orada. Kale demeyelim, köşk diyelim ya. Köşk daha doğru bir ifade olur. Çiçeklere bak. Çok güzel. Çok güzel. Bak insanlar burada oturmuş güneşlenip kitap okuyor ya. Benim gelmek istediğim alan bak komple burayı görebiliyorsun. Banktan karşı izleyip güneşte çıkıyor şimdi. Bak muazzam renk alıyor. Ama hala dediğim yer tam burası değil. İleride bir tane daha alan var. Oraya da gidelim. Burada bir kafe var bir tane. Şöyle bizde beach club'lar var. Onlarda lake club'lar var bak. Göl kenarlarına böyle yerler kurmuşlar. İnsanlar buradan hoplayıp zıplayabiliyor. Bayağı da güzel yani baktığınızda oturuyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz. Bir yandan yüzebiliyorsunuz. Valla mayomu getirseymişim keşke yüzerdim ya. Stadfalt'la karşı. Çok keyifli. Atlayıp yüzüyorlar burada. Güzel. Dostlar ben buraya veda ediyorum. Gerçekten muazzam bir yerde. Şimdi biraz çevredeki yerleri dolaşacağım. Evleri dolaşacağım. Sonra bakacağım. What's the best thing in Switzerland? The mountains. The mountains, yeah. Like what was the best part for you? The World Fierce, the view at the top of the mountain. Tomorrow I'm going there. Yeah. It's beautiful. Really nice. Yeah. Okay, and then let's say like let's tree. Here is really nice. Yeah. The lake. What else did we do? You've been in Lingen? Oh, Marin is really nice. Yeah. Marin Mountains, yeah? Yeah, I should go there as Yeah, the well. spritz at the top of the mountain. Okay. Where are you from? Ireland? Ireland. Okay. So which is better, Ireland or here? Here. Here, yeah? Yeah. For the nature here, maybe lifestyle there. Lifestyle here. Here also. Yeah. You Yeah. prefer here. Maybe you can move here in the future. Hopefully. Hopefully. What do you do for a living? Data analytics. What's your name by the way? Sophie. Sophie Cesar, nice to meet you. Nice to meet Thank you. you so much you join me. See you Setfat. Şimdi kafeye geldim de yulaf sütü sordum yine yokmuş. Burada filtre kahve de olmuyor. Köpek var orada. Bak şu manzarası çok iyiymiş kafenin ya. Geleceğim burada oturacaksın. Ben bu tatlı şirin köyü terk ediyorum. Yukarı doğru arabaya doğru geri dönüyorum arkadaşlar.
Böyle sıcak yerlerde gömlek olayı çok çok zor arkadaşlar. O yüzden abi The Caesar tişörtlerimizi giyeceksiniz. %100 pamuktur, ince kumaştır. Böyle çok kalın da değildir, çok çok ince de değildir. Muazzam 30'a 1 kumaşlar abi. Böyle çok keyif verir giyerken. Ne terletir ne üzer. Tabii ki de çok sıcakta her zaman terlersin ama şıktır. 1.75 kilo MB'den giyiniyorum. Ona göre alabilirsiniz. Farklı versiyonları da vardır. Belki bu tişört bitmiştir, yeni başka bir ülkeye gelmiştir. Alabilirsiniz. Şimdi yolculuk daha konforlu olacak. Çünkü gömlek keten özellikle hakikaten fena yaptı yani beni. Hani güzel, keten de giymek çok güzeldir ama sonuçta tişörtün rahatlığı gömlekte yok. Hadi bakalım, iyi alışverişler. Aşağıda açıklamalarda link var, alabilirsiniz. Biz de yeni yerimizi sürmeye devam edelim. Hadi. Arkadaşlar şu anda çıktığım yer, yani hani bu ne? Böyle bir şey var mı? Yolda şöyle göstereyim. Virajlı az kaldı. Gelenler var. Bilim alana bak, delireceğim şimdi. Çıkıyoruz. Hala tepelere doğru çıkıyoruz. Güneşi yakalayacağız galiba. Bu ne? Allah'ım gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Dağlara gidiyorum. Dağlara bak, dağlara. Allah'ım. Nereye geldim? Nereye geldim? Bağıracağım şimdi imdat diye, bakın. Of! Of! Bir şey söyleyeceğim. Çok küçüğüz. Vallahi çok küçüğüz. Yani şu görsellerden sonra ne kadar küçük olduğumuzu görmek istiyorum ya. Sizin de görmesini istiyorum ya. Bak, Rozenlaui bölgesine geldik. Dağların oluşumuna bakar mısınız? Şimdi ben en tepeye çıktım. Az önceki yere geri döneceğim. Çünkü orada şelaleden görsel çok daha güzel. Komple her yeri alabiliyorsun orada. Ya muazzam, vallahi çok küçüğüz, çok. Daha hala buradan tepeden de gidebilirsin ama ben şurada öyle bir açı vardı ki az önce gördüm. Hayvanlar da vardı. Hem hayvanları da görmek istiyorum. Şurada da atlar var bak. Nehir kıyısında. Atlar orada nehire doğru. Muazzam. Çok güzel, çok. Dağdan ayrı su akıyor. Şuradan ayrı su akıyor. Sonra burası. Bak, ailece gelmişler, oturmuşlar. Ne güzel maşallah ya. Çok keyifli. Çok güzelmiş burası. Bak, bu dediğim alan daha güzel mesela. Yukarı çıktığınızda böyle güzelliği tam yakalayamıyorsunuz. Burada inanılmaz bir görsel var ya. Şuradan yol da var, yürüme yolu. Valla buralara geleceksin işte 2-3 gün. Sadece mesela buraları gezeceksin. Hiçbir şey yapmayacaksın. Çok güzel. Güneş çıkıyor şimdi. Ben şuraya doğru gideceğim. Şöyle bir alan buldum, açı buldum sizlere. Rozenlaui. Unutmayın, not edin arkadaşlar. Lüngen, Rozenlaui, İstetbalt'a gittik bugün. Brienze'den de geçtik oradan. İsterseniz feribota da binebiliyordunuz. Kahve ekipmanımı yanıma aldım. Belki kahve yapacağım kendime burada. Şimdi güneş de biraz vuruyor bana, güzel oldu. Keyif alayım biraz, değil mi? Hak etti. Hadi bakalım. It's my brand, so I'm selling my coffee. That's why. Ah, it's a video for your coffee. Yeah, video for my coffee. You have your own business. I'm an influencer. I'm a YouTuber. Also, I have my brand. Yeah. You? We are not influencers. No? Just Like, curious. just for fun. Yeah. So nice. Where are you from, guys? We are coming from Belgium. Belgium. Originally from India. India. Okay. Shah Rukh Khan or Amir Khan? Shah Rukh Khan. King Khan. Khan Hona Hon. I am from Turkey. You are from Turkey. Yes, Turkey, yes, yes. yes. We really like Turkey. We were in Istanbul. Istanbul last is year. good. Yeah. Very good. And also Cappadocia. Cappadocia. Cappadocia is awesome. But here, amazing. Amazing. If it's not too much, can you take one video for us? Of course. Three. Let's go. Kahve yağmurda daha da güzel olur ya. Oh be, insanın kendi kahvesi gibi yok. Yüksek müsaadenizle ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Yine koyunları buldum şimdi de burada. Böyle bir alan. Arabayı buraya koydum. Durdum sizin için, videoyu kapatmaya geldim. Ya şunlara bak ya. Lan sen büyüyünce koyun mu olacaksın? Sen nasıl bir şeysin ya? Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Şu güzelliklere bak. Nasıl yatmışlar oraya bak. Gel la gel, korkma gel. Yani muazzam bir bölüm oldu benim için. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bak niye yiyor ya? Haberi bile yok onun doğumluğundan. Şşş. Ne yapıyorsunuz? Kaçma lan. Ya hiç durmadan yiyorsunuz değil mi? Hiç böyle sınırınız yok sizin. Sürekli yiyorsunuz. Başka bir şey yaptığınız yok değil mi bu hayatta? Ama sizin
her şeyiniz yararlı ya. Tüyünüz yararlı, sütünüz yararlı, etiniz ayrı güzel. Siz ne kadar güzel varlıklarsınız ya. Gel bakayım buraya gel. Gel besleyeyim ben seni gel. Karaoğlan gel. Gel Karaoğlan. Karaoğlan çok güzel. Arkadaşlar harbiden muazzam bir gün, muazzam bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım çekerken. Her anla hala çok keyif alıyorum. Hani hiç böyle eve dönesim yok, hiçbir şey. Burada yaşarım ya. Bu alanda yaşarım. Öyle bir yer İsviçre. Muazzam bir yermiş. Umarım bu hisler sizlere de geçmiştir. Sevdiğiniz bir bölüm olmuştur. Yarın inanılmaz bir şey daha yapacağım. Yarın etkinlik ve muazzam yerler görme gününün son günü olacak ama en iyisi olacak. Öyle söyleyebilirim. Erkan abiyle beraber olacağız. Çok büyük tepelere çıkacağız. Kızaklara bineceğiz. Haftaya var ya haftaya inanılmaz eğleneceksiniz. O yüzden takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sezer Yılmaz Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Ürünlerimi aşağıda alabilirsiniz. Kahvesi, işte The Sezar'ı. Beni de gezdirin. Yurt dışını gezmek isteyenlere gezi kartları yaptık. Farklı ülkeler var içinde. Hepsini aşağıdan açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yemin ediyorum, bak yemin ediyorum. Size faydası olmayacak, size yararı olmayacak. Kendi giymediğim, kendi içmediğim, kendi yemediğim, kendi yapmadığım hiçbir şeyi satmıyorum. Size namus şeref sözü de veriyorum. Hep böyle olacak inşallah. Ve hiçbir zaman da fahiş fiyatlardan satmıyorum. Bak tişörtleri 749, kahveyi 530. Kahve çok güzel bir kahve. Normalde mesela dandik kahveleri 400 liraya, 350 liraya satıyorlar ama içilecek gibi değil. O yüzden hiç endişeniz olmasın. Alırken de gönül rahatlığı giydikten ve içtikten, yaptıktan sonra da bana dersiniz ya Sezer haklıymışsın. Teşekkür ederiz dersiniz. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ben arabayı sürmeye devam. 1,5 saat yolum var. Bu yollar hiç bitmese keşke. Değil mi? Muazzam. Görüşürüz.